Lamlai rap case the chennaba sing lemna tharoi KCP MCP ngasi February tang 18 Manipur top channel digi Imphal East District ki Lamlai constituency gi manung sanna leiba nonga maning laikai gi Haripat Lakol da sai tarom de khakta ngai bi pik libi nupi masa amabu namduna ijat mangalaba matung da sire haitun hondok lambada haktheng nana senari be miyoi sing lemna amata tharoi haina Kanglepa Communist Party Military Council Progressive na phongdorakle thaudo adu da haktheng nana senari ba miyoi ani Kanglai khunai asida hingbagi phida piroi amadi karigumba makhal amatada party na ngakpi batawroi mabung tinabagi khudong saba lawduna namduna ijat manghanbagi thaudo asina khunai asida marup mapang sagai natai oibisingi lainarakpa achetpa nungsinaba thajanaba kyada amubo mayek taisinduna amana amabu thajanadabagi yumpham thonbada achaubo ithil pire Masida sunatana samjaraba kanglai ningol kyagi thamoida phawjaba mabung mapawgi minungsing asidi saramsat ki thaudo asinna tokhaiba punchirol amagi saikhai singnabagi horakpham ama ohelaktuna nupi oibisingna maramda masida maningtamna hingjaba ngamlaroidra haibagi singnaba thamoida phawnarakle asigumba nupi angang singda sathaba thaudo wathok kaya sing asina kanglai khunai asigi asengma masak nomo gi lekha taraktuna malemdagi khungul mutkhiba yabagi oithokpa leraklo heningai leite lamdam asibu masek mangal thokna lengdana thamnabugi damak nupi oibisingbu afaba achumba lambida maningtamna hinganbada asengma thaudang lawminasi lamdam asigi maira paibi local club ki miyoi sing amadi maru oina mama mapa oibisingna inkhalakliba nupa nupi kyabu phattaba thaudoktagi kannaba honabada phatraba makhal khudingmaki mayai kaba chinjak muthatpa tangai phadre lamdam asigi mama mapa oibisingna masa singda yuthak mama mapa na phongna pire haibasi tabada haksina lawi Manipur government su mayai kaba chinjak thingbagi namada miyamda namthak tawbo lepkadabane government asina namthak tawduna misam miyambu apangba siri aduga haujingna yu sunganba ganja thanbagi thabak pakhatnaba thawrang tawduna senjaw tanabagi mangal ama semgalaglibasi khunai asibu kange haiba nate masi miyambu mayai kaba chinjak ka matikna duna nupi angangda sarak tambada mathau hapnabagi lalong ama oina silakpani haina lawi haina wafamsu KCP MC progressive na phungdorakli